Kuv yog Num Mab Lib na. Tej zaum nej yuav paub lawm yom. Kuj ua tsaug rau nej cov cau phaj uas nej Kuj ua tsaug rau nej cov cau phaj yom uas nej tau hais ua kam rau kuv tuaj pawm hwv pawm pas, tuaj koom nej txoj kev lom zem thiab. Kuv tsis yog nab loob yom, tab sis mas kuv muab lawv lub nkauj los hu xwb. Txawm tias hu tsis tau zoo los thov nej zam lub txim pub thiab, thiab nej ho xav tias yog kuv lub suab es kuv hu na yom. Kuj ua tsaug thiab thov txim koj tus niam laus uas muab koj zaj nkauj coj los hu rau saum no lawm.